lo bachaza lo naye wona beke usuke wayicabanga Senphelele ne? Okay. Kujuga masango ne? Masango. Labo masango. Isi laba baba. Okay. Yeah, sanibonani. Siyathokoza ukuthi nikwazile ukuthi nisondele nonke la ekhaya. Ngiyathokoza bakwaMakuwa ne ukufika kwenu kube intokozo. So igama lami ngingibhili ngiphuma kuhlelo elibizwa Identical Force. Ngithunyelwe ukuthi ngizo representa ne after ukuba nesivumelano nani siyakuthokozela konke lokho enikwenzileko. Begodi ngibuye ngaphanga kwaMthweni ngichazeke ukuthi mhlambe ngithanda ukuthi phezulu ukulahleka kwamasi njengoba sikancwabile bengifuna ukuthi before woke umuntu azokhuleka akhambe kube khona ukukhulumisana begodi sazi ukuthi ekukhulumeni yethu siba nobudlelwano obuthize begodi nokwakhisa mbereko wethu ngiloyo esidume ngawo manje njengoba kwenzekile ukuthi kube nokudosadosana ekugcineni be abantu benyanda yini yenze into A1 enzwana ngayo lokho ngiyakuthokoza nakho ekhona ke ngiba kancane nje ngoba isikhathi sami esincane ngendlela bakwaMakuwa ekhe sakhuluma nani siyenze isivumelwano ngisho nisibonile lesiboni tumelano real romeche ngiyona yes tumelo ela re nyaka go netefatsa gore le go ntwatse re nyaka gore re ilukishe la ibona gore le skilla bona o ka re mhlamong be gona le go gongwe be go fitisho la ibona ba Mthweni ka ge ba ile ba bitsa Identical Force gore etle gone go rarolla mathata aki re gone gore re fihle re boledi channel lena ka nnete le ile la ba la re fa tsebe la gona go thetse bile le gone go tla go boloka auswa lena ibile be re nyaka gore e ska ba fela go bolokeng le ge ile gore mhlamong go sa tlile dira tse dingwe mhlamong tsa di 10 days le tse dingwe le be phate le skela te karola la thoma go ntsha mantšwa gore le bone mo go ileng se sa lena le sana a relationship le batho ba ga Mthweni. Yeah, and then bekoti ke ngitsho ba ga Mthweni ngifuna ukuthi ngiyilungise masinyana into efana njengale bakwaMakuwa abayenzile ivamisa ukwenzeka. Yeah, ngifuna ukuyichaza ke ngayibeka ekuthomeni ukuthi yenzeka eminye imndeni njengoba ke ngayifanisa ukuthi abanye nibe nechudu because bafike sele ku sikhathanyana abanye bantshela sele isidumbu singena bafike bajamisa bajikisa ikolo bafike bathi sokuthatha udadewethu ukoloda lokhu nalokhu isinto siyakuvumela lokho. Bengifuna ukuthi singayiqali ngelihlo elimbi sithi no bayenze in yabona lokho mdeni kwazi noma ekutheni bakwaMthweni kube khona ekungakanhlaleli kuhle especially mase niveza ukuthi nina kuya ngendlela ebenazi ngakhona benazi ukuthi uvunulile izinto zakaMthweni begodi benazi konke kuhlelekile ngendlela benazi ngakhona
niyangizwisisa njengoba nicho so into enza ukuthi sibe namandla ngoba kufikelele la khona kube ne-merit certificate ngisho i-merit certificate iyabanikeza amandla ukuthi mde bamncwabe niyayibona begodwa kube khona nobudlelwane begodwa bakwamthweni bathwile ukuthi hayi ukuthi njengoba sebangcwabile ukuthi sebayanjikela bathi angeke bachubeke bakwenze lokho mde bakwenze bayatsho begodwa bayaqinisekisa ukuthi bazokuveza lokho mde bakuveze and then that is why bathize nginibize ngizokuba ingcenye nazi ukuthi no nabo bathokoza ukuthi nikwazile ukubanikeza indlela mayike nagoka okugcina ngithanda ukukutsho bakwamakuwa njengoba kube nesivumelano nani nisibonile isivumelano sisekhona bengifuna ukucheck ukuthi sisajama egameni eli-1 bakwamakuwa sisesesopha re sale ka moka okay ka ge setse go bolokilwe and then ebile ba dumetse gore ba tlo dira ditshwanelo go na le tše di šaletseng morago swantšha re di lokiše pele re ka lokolola mang le mang la e bona se se šaletseng morago ke se ke nagana gore ngingazi bakwamthweni ngibuze ukuthi njengoba sele ngcwabile ukuya phambili ngikuphi mhlambe esele ngicalelele ukuthi imdeni kwenze isibuyiso bese after isibuyiso khona-ke ke nizokwenza okhulu yeah okay ngamanye amagama kwamele ukuthi kudlulise lokho mde kudlulise la ekhaya macansi before ningakhona ukuthi yeah because nje sizokuthi uzabasukuna yeah akaphuma naye enza izinto lezi afuna ukuzenza ayokhambe yaye la ekhona okay yes bakamakuwa le akwa gore ba reng yeah ke a ke tse go na le potšišo mhlamang ba mtshweni okay ma ngiyabonga mina iphethe misibhalela iphone ngithe 31 January 31 zikaJanuwari 2026 manje sekuba sekuno-change okay ngithe 31 January yeah ngizawufika kamakhulu okay sekuno-change manje akhe ngiyilungise masinyana before niyiphakamisa angitsho ukhumbula ukuthi nasele kukhulunywa ngezinto zokukhitshwa amalobolo nokucedelela mhlambe ukhumbula ukuthi umuntu osele alele kose ihlabathi iyehla ngisho uyayibona so ngicabanga ukuthi lokho akusikuphikisana nalokho kuthi ukuthi ikulumo abazama ukuyitsho ukuthi nakho ukusesese kumnyameni angazi ukuthi kwamakuwa kuvumelekile ukuthi nangabe mhlambe basazilile kwenza ukuphunye nangizwe ngesayidini leyo in 20 iJanuwari le yazibekelwe ukuthi mde ekutheni sebahlanganisile maye njengoba bafikile nabanye abadala bakhona namhlanje bayatsho ukuthi no sifuna ukwenza zonke imfanelo mara ngingazi ukuthi kuzobe singayenza amaphutha mase senza uthola ukuthi kusazilile na ubaba usazilile sinimece ngaphezulu na yana angithi ngento maningi ngiyento ngisho ukuthi abhalwe esinye isivumelwano ukuthi leyo 6 months yabo iphelile ngisho yeah akubhalwe esinye isivumelwano ukuthi le 6 months yabo izabe seyiphelile bakava nje ngoba yeah yilokho bengifisa ngakho akubhalwe esinye isivumelwano yeah okay kingizuma ngapho nami ngingomunye wakwamthweni lapha sethi ngikhulumela nabo kanye nobudala sithi sikhuluma ukuthi 5 weeks sesibuyiso ngesikhethu yeah 5 weeks yeah nasenza umresh imbathu uhlula anaye eminyakeni okay ngesikhethu yeah into eyenzakalako yeah ene naqedile umnyaka ahlubule sizokuthoma uthi ukuthi into engizoyikhuluma ngingasho ukuthi sizobabiza abazohlangana sizokhuluma unathi nangakwethu apha njengobana singu-1 2 3 4 ngumnakwethu loya azoyokubereka akangabereka
ahlanganisa imali leyo esoyoqedelela ngayo umrhari ngoba nasifuna ukuzibopha sibantwana bomuntu nje ekuyedehayisi noma inkorobhela ngakwakhe othethe umfazi owendrileyo uyogcina umbere kwakhe umbawa singagijimisana mnabathi uzayabereka ngoba thina siyazi imali ayiberekile asizukuthi ayishiyazi imali ayiberekileko iyayapha sifuna ukumbuza lethu uzoyobereka azokutshela thina athi no bantu bakwethu nomqedeleli umfazi iyajama okay akhe ngizwe ngapha yinto denye ifana nokulungisa ezinje thana ngafundeka bese ngangidubele gowetha yithe mina la thina singwamafuka kuma nomalume akunanto esizoyikhuluma ngoba bona bakwamthweni ngibazositshela ukuthi sihlanganisa i-1 ne-2 mara sidine namhla siyazi ukuthi i-1 ne-2 sihlangana so sihlukene zimndeni ehlukeneyo mara namele kube nenkulumo ezinezina baba kubana la esiza nathi ngamandla mina ngibona ngindoda encencane mara ngimkhulukhulu ba ngilibhulu ezina ngithi ngilebhulusengubalumaka nayo gogolele kono ungumani ungulisiwe amfuni ukabelana nabantu bahlukumezeke sibabibenyana efile wengathuneka and mina ngithe ngesintu sami ngokwazi kuhamba angilindi ukuthi umuntu athi nasemzini ngilinde mhla kufika isifo ngikhona ngifuna inkomo no ngithena mina siyayinqwaba nakuphelako ngikhona esokulanda kwamthweni ngifuna inkomo kube sinqwabile kuphelile ngoba njengoba ugogo lapho manje kwakwamthweni akunamuntu okwajakako ba ngithi ugogo ngazukuluma ngokujakiwa akunamuntu ojaka umuntu lethi sifuna ukwenza isivumelwano esazibona nakusasa siyosilandelela siwu iye ukuthi ngiyibeka nje ngibeka ukuthi ngathi ningasijahisi mina ngiyibeka ukuthi ngakwethu apha sisazokwenza imidlalo imele kwekhumile kone emtidlulile no azasinadinga okay yes babumakuwa ngathana ekuthomeni nasithomeni labale phasi ngathana kade ukhona bozosilamula abengenamula ekuthomeni ngomana bekunabanye ukuze besagcine esikhulumisa umntwana etulo sikhuluma wena umsana ukuthi ufuna ukuthi ngakwenu apha sikhulumisa umntwana lo sihlungu lo sithi wena msana kowukhulume nabomali makho ukuthi khe sizinto le ukuthi siyibeka ngayiphi indlela ibe nguye umntwana lo ukhuluma nabomali alilinye lafikela kwafika ngathi babantu abatsha bengathi omunye ngimpendulo lalela baba khungithu ebengathi ogcina akhuluma ngathi umuntu omutsha ngathi ukhuluma njengomuntu onganamfazi nangathana ubunomfazi ayikho into noba makho asinto asihlabani ngamagama sikhulume into lokuthi kwakithi ngithokoza umalume into akayikhulumako le ukuthi umalume ukhulume into engathana wethu kade akhona ekuthomeni into le ngayi from ngibawa kancane ngibawa ukuyilungisa masinyana abantu abadala ngibawa ukuyitsho ukuthi khe ngayibeka ekuthomeni ngitsho ikuluma nangiceda ukukhuluma la ngathi ngesinto iyenzeka singasayicale siyibuyisele emuva nebona bengifuna siyilungise singathathi ihlangothi ngitsho ukuthi mhlambe kuyenzeka ukuthi kube nokudosadosana nakufika umuntu naselalele kuyenzeka lokho ngifuna ukuthi ningizwe ningizwisise ngiba ukuthi singasayibuyele emuva sibe nokuthi siyaphambili uyabona bengiba ukuthi singasaqala ukuthi ubani wenzani sibani bengifuna ukuthi from nje akhe sikhulumeni njengoba nichaza ukuthi nifuna ukwenza ngendlela uma ibeke ngakhona uma uyayibeka ukuthi noba kwamakhuwa thina siyabawa ngesikhethu thina ngapha ngikhaya sifuna ukuyokulima and then sithi masilimile sibuye size ngakini sithi awa sifuna ukulungisa imfanelo nangu nomntwana kakamkhulu uyazi ukuthi no kunesikolodo esikhona naye angiboni ukuthi uzokurelax uyazi ukuthi no ekugcineni kose ukuthi nami ngikhululeke nakusasa naye izingambamba kose athatha umfazi uyazi ukuthi akazi ukuthatha umfazi angakayenze imfanelo maye ngizama ukuthi asidlulisenike lokho ke sesichubekela phambili ngamanye amagama siyavumelana ngalokho sizoku-amenda i-agreement le esiyenzileko
kusho ukuthi sizoyi-editha ngamanye amagama. Afanele ba-edita ngokuthi ngithi ngisakhuluma ukuthi uzosaya kubereka hlanyana azibona ukuthi uskuli uzokuya kubereka njengomuntu oyokubereka kodwa ngiyokuthatha umfazi. And le indaba enzeke ngekhaya le besingakayilindeli thina ujame beke singakayilindeli and ngeze ngathi umnakwethu uthethetho kwamaguwa sithi thina simaNdebele bona basitshela ukuthi ngesikhabo nasele ngiyithoma bathi ngesikhabo umuntu athethe ngokwakhe bana kithi singakamqedi besibawa ukuthi soqedelela mina ngesikhethu ngesiNdebele asiyazi ukuthi umuntu usiyamqeda ngoba simvunulisile sizomqedelela mhlana umnakwethu aberekile wathi mina nongiqedelela angasifakela isikhabo nathi sibafakele isikhabo. Yeah, I need to emotion imndeni yethu singabhebhela isayini imndeni